pa külemdaki pela shishia agizüker aser asenoki külemi longjemer pa tenüngsang ken atenba nung Tsüngrem külemtsü ayongzüker sarasademer. Tematiba Oba, temeshiba Tsüngrem, na koda tulu lir, kechisarena ajak nai yanglu, ne meyong. O Kibuba, onoki na tushir, na külemer, ne tenüng ajungketsür. Kechiyong nai onok asoshi moatsür, nai onok asoshi anaker, onok taküm anir, aser kechisarena ajak nung moatsür, ne nem tenüngsang agüja. Amangba purtemi külemi longjemer, na külema ken atendang, nai moajang, aser nai meshitetjang. Onok tashi maitba ajak nai indoktsür külen, Kibuba ne tsüngdang tetemsüsa külemtettsü nai yariang. Yisu ajanger Tebu Tsüngrem dang sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Ken number 179ji asenoki lapokti, 179. Kangki lenmang nung ni kidangi anir, tanga lenmang melika. Kangki lenmangji ni ayatokra, sangwa sen kümji mangutsü. Kangki lenji kotak len, kangki lenji kotak len, ano ya metettsü koda tajung. Kangki lenji kotak len, azürük lokba lenmang nung aotsüla, kümtetdakba jajada. Tsüngrem den kenela talidaki, tenüng kolaki ni atur. Kangki lenji kotak len, kangki lenji kotak len, ano ya metettsü koda tajung. Kangki lenji kotak len, ajangla alima lenmang toktsüdi, joko ilenji moli. Kibubai ajar kidangi oner, kishila poker pai ajar. Kangki lenji kotak len, kangki lenji kotak len, ano ya metettsü koda tajung. Kangki lenji kotak len. Ni tembar tajung nguogo, number 180 ji atendi, 180. Ni tembar tajung nguogo, pai ni tamasa meim, pa meimi ni anitet, asen pa takalenglo. Kü mulung nung alenbaji mesadang tetba lisü, ni pa meyong. agütsü, ni akaba ajak rongla pa meyong dang ni züngshir, ni mulung tashi ket taküm teti pa meyong dang lir. Ni tembar tajung ogo pa nem aina agütsüogo, ni jajadang pai anüktsü kotak tashi anitsü. Tatem maka sangwa jagi kü mulung akangdaktsür, tangsak salema inyaker tatem makai süngzüktsü. Number 195ji laoji, 195. Yisu temeim kentena pa taochi yimli bilem, tesangwa nung talidaka asen ashir nem, kotak lima atongdang, koda tepela alitsü, kodang Yisu ngudir takokba kechi adentsü. Temeshi lenmang jajadang mepet agi sübanger, saka kodang ya sütemdir amang kecha malitsü. Kotak lima atongdang, koda tepela alitsü, kodang Yisu ngudir takokba kechi adentsü. Asen jakdang sempetji lir, sentsüwangshi angutsü. Yaktaki kümbang lapoktsü, onyimti nung alitsü. Kotak lima atongdang, koda tepela alitsü, kodang Yisu ngudir takokba kechi adentsü. Kotak nung tenüng ajadang, number 215, 215. Kodang kotak jangzüji aputir mapang malitsü, sentsüprang tajung anepdang adokdang, idangji kümzükbatem tsüküm külen adenshitsü, aser tenüng ajadang ni adentsü. Kotak nung tenüng ajatsü, kotak nung tenüng ajatsü, kotak nung tenüng ajatsü, kotak nung tenüng ajatsü. dang adentsü. Sentsüprang anepdang Khrista nung aser shia arutsü, pa shia aruba nung adentsüsa. Temeshi tetbur nem temalen kidang adenshidang, aser tenüng ajadang ni adentsü. Kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang adentsü. Kibuba asoshi ni maneni mapa inyakdi, pa tesüngmangtsü meim o jembidi. Kodang asen alima pa renemer taküm temdir, aser tenüng ajadang ni adentsü. Kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang adentsü. Tatemsa ken ka tendi, ken züngdangba 225ji lapokdi, 225. Ponsara tajung. Ayong külen tebur tajung yimlir, yangji meyir jang sentepa lir, saka taoji aser sentsüwangshi nung, kümtekba mesüka shiba lir. Meyir jang rongnung pa tamarenba, pa nüngsangtsü yim anung yoka. Onsara tajung, onsara tajung ta, asenoki teti adentsü. Onsara tajung, onsara tajung, pa temeim akina ajar, kenela angati tekümtet tajung, kechi sentong nai magizüker, magizüker. Meyir jang rongnung pa tamarenba, pa nüngsangtsü yim anung yoka. Onsara tajung, onsara tajung ta, asenoki teti adentsü. Onsara tajung, onsara tajung, pa ola koda tanük angang, khuret abener tepelemer arung, kü dangi arung ko intokang. Meyir jang rongnung pa tamarenba, pa nüngsangtsü yim anung yoka. Onsara tajung, onsara tajung ta, asenoki teti adentsü. Ken tenertem ajak Tsüngremi moajang. Good morning. Tanüba amangba purtem kuinaka asen Tsüngrem külemtsü asoshi sarasadema iba tekülem kilong ki arogo. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Aser asenok ajaki longjema asen Tsüngrem külemdang Tsüngremi asenok moatsütsü. sarasadema amentsü ayongzüker. Nüngdaker yamai metetdaktsür. 28 March, ABAM-i ayongba sentong ka Zone 8 and 9 asoshi, tenzüklatem sentong ka Naga United Ao Baptist Arogo nung liasü. Aser iba sentong nung taba nung ya tenzüklatem parnok nisung lir ser tenet tashi tua agi temoatsü ngua sentong nung agir alogo. Tenzüklatem shinoksa tena temoatsü nguogo. Yamaji taküm nung benshia aotettsü, aser Tsüngremi parnok ajungkettsü sarasadem nung yaritsü mepishir. 28 to 30 tanü tashi asütsü aji, Ao Baptist Pastors Fellowship sentong, ibaji Chungtia Yimsen nung agidagi, Chungtia Yimsen Baptist Arogo nung agidagi, aser iba sentong nung asen arogo nung ya Reverend Doctor L. Lima Jamir, aser Mister Moalong Wali, aser Mister N. Imdatsüng Yimchen, par asem tua agi tendagi, sentong takok manung dang agidagi, anungji tao nung tembangtsü, iba sentong asoshija asenoki sarasadem nung yaritsü mepishia metetdaktsür. 31st March to 4th April, 31st March to 4th April 2025. Iba nung ya asenok kümshia inyakba ama Youth Ministry ajanga ayonga taküma Homeland Tour iba to agitsü lir. Aolimai parnok lanurtem anir atutsü asoshi, aser tatutsüburtem ajak agi parnok nisung semer ser ti atutsü lir. Anungji sentong takok asoshi, asenoki sarasadem nung nungi ta yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. April 1st Sunday, ibaji 6 April asütsü, shitakba agi asenok ibai combine sentep agitsüba lir. Saka 6 April baji asenok ABAM Children's Sunday sentong lir. Aser iba ABAM Children's Sunday nung ya combine dang agir bangla tanur ishikati dang shilem agiteter. Anungji fellowship wise nung tanurtem timba agi shilem agidaktsütsü nükjidong nung fellowship wise dang agitsü. Anungji first Sunday of April ibai combine masü, saka pei pei fellowship nung dang agitsü. Aser 13 April aji second Sunday asütsü. Aser ibaji Palm Sunday sentong lir, combine sentong iba anogo nungji dang asenok agütsü. Anungji first Sunday to fellowship wise, aser second Sunday ji combine, aser iba sentong ya Palm Sunday sentong tajung arnema lir, anungji asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atatsü, ibaji mepishia metetdaktsür. 7 to 10 April 2025, 7 to 10 April 2025, Mother School asen arogo nung agitsü lir, aser tanba yabo Yensem Fellowship, Longmen Fellowship, Yongkum Fellowship aser Semno Fellowship nungi dang agitsü. Mezüng to asenok külenpur ya agiogo, aser tan agitsüba ya anünga aliba fellowship nem asoshi agitsüba lir. Anungji atentsüburtemi nenok tenüng tenzüklatem nem agütsütsü asoshi mepishia metetdaktsür. Ibaji 7 to 10 April iba anogoji asütsü. 24 to 29 March, Youth Ministry ajanga Haggai Leadership Training sentong ka agiogo, aji Nagaland Missions Movement building nung agi parnok ibaji agiogo, lanurtem ajak agi nisung semer ser ti tena temoatsü ngua agiogo. Anungji lanurtem asoshi, lenisüba nung parnoki kechi angazükogo, ibaji taküm nung benshia aotettsü Tsüngremi yaria ta asenoki sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü asembaji nung Youth Inti sentep, Youth Inti tekülem sentep tangkan tenlaki dang agitsü, anungji sentong tajung inema lir, lanurtem ajak arua agi atentsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü yano Coffee with Christ 1 ta ser Christian Education Ministry ajanga tesayurtem asoshi, tesayur aji, parnok angazükba sentong konda ka lir, aser iba ya Laishiba angazükba sentong asütsü, aser tesayur ajak Elim Hall aji iba nungji arua agi shilem agitsü metetdaktsür, 5 baji nungi 6 baji tashi konda ka asütsü. Anungji Christian Education Ministry nung tesayurtem koi nunga lir, nenok ajak tanü aji 5 baji nungi 6 baji tashi nung, iba sentong nung atentsü asoshi, Elim Hall, iba jagi arutsü mepishia metetdaktsür. Kibong ka kümba tenla, tepela tenla ka lir, Mr. and Mrs. Hokato Soo, par kibongi kibong ka kümba tepela tenla sen mi 30 agütsüba pela agizüker, Tsüngremi par kibong ano maneni moaja. Tanü asenok den o jembitsü Tsüngrem o asenok den aji jembitsü asoshi, asenok arogo den tetidang sentong balala nung yari aruba nübo tajung ka arua lir, Reverend Ayanglu Yimsung, aser pa ya dang Homebred Evangelism Ministry iba nungji missionary ka ama teinyakdak lir, aser taba nung Dimapur nung dang alir asünungji, sentong ajak nung asenoki aiben pa ajanga to moatsü nguogo, aser pa aser family parnok ajak arua agi lir, kanga pela agizükba metetdaktsür, Asangma Yimtsüng nungi, aser par ya dang Yongkum Fellowship area nung toagi lir. Anungji par ministry asoshi asenoki sarasadema aji nungitsü, aser pa ajanga asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema tati ta asüba ibaji lemsateper. Tanü asenok den Mr. Chungshi Manen, Mission Director, pa SBC nung toagi tendagi pa ministry asoshi sarasadem nung yaritsü mepishi. Nenoki Kibuba sangang, pa temeshidak Tsüngrem sangang. Anüng ali tsüngda nung, pa ain asoshi tenüng sangang. Pa tashi tulu mapa asoshi pa sangang, pa kanga oluba asoshi pa sangang. Changzü ola agi pa sangang, tsürang kongki aser tawaba kongki agi pa sangang. Asem atemba aser tsüngsangba agi pa sangang. Lisü aser jemshi agi pa sangang. Laya kongki tatsüng agi pa sangang. Laya kongki tsüngtepba ola tesashi agi pa sangang. Tangula aliba kechisarena agi pa sangang. Iba ya Tsüngrem o lir, Tsüngrem o agi asenok ajak maneni moajangma. Tetidang aküm agüja aliba arogo nung, sandakeri anir, toklang tenzükertem, arogo nung tenzüker tenzüklang, aser Khrista zü agi süsemba amangba purtem tulutila ajak dangi, tamasa Yisu Khrista temeim salem bener arur. Temeshi amungnü Yisui meimba pa chirtem, Yisu temeim angateta, kuinakati, tanü pa nükua pa külemtsü mapang tajung ani ta angateta, ana aser talang nungi iba temeshi kilembo kia ita lir. Aser maneni online ajanga koda masüba yarta liba tema tanela nung tsüra süta yongya süta mena lir. Aser oli aru lir, tanü anogo, arogo, taba arogo nung, ainer kar danga tensema lira bangla, asenok ajak tanela nung ka kama longjemer, temoatsü mapang südakjang mano ta sarasadema mendeni ta asüba ayongzüker. Iba ya yimya ka dang ako, yimya kati külemtsüba, külemtsü asünung aru ta masü, saka tanela nung tsüra süta, nia temeshi amungnü, aika rongnungi nia jateter iba temoatsü agitetsüsa, Tsüngremi anogo mapang tajungtiba bener aotsüba, Tsüngrem tenüng sanga dang mendi ta maneni ayongzüksemer. Tanü asen arogo nung pianist Maongmen aser tongtio jembir Reverend I. Yanglu Yimsung aser talila ken ka atener Atiano Purtushi ta alitsü. Tekülem nung asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema dang mena tati. Asenoki iba tekülem mapa tenzüka ken ka tentsü, Kenzüngdangba 52, hymn number 52, aser iba kenyatener, Tsüngrem nungi temoatsü jazüka sarasademtsü asoshi, arua lira bangla adianutsür, ti asüla yimjen dang sarasademtsü asoshi, asüng tanga atar. Kenzüngdangba 52, ne mulung lemtet tulu, külemi nung takar teti. Oba Tsüngrem, ne mulung lemtet tulu, meyipshiba ne dak kecha mali, na memelenshir maneni nai aochir, na kümali asü teti kasa, ne mulung lemtetba tulu kanga tulu, anepdang shia nai kü dang aochir, kü nüngdak ajak nai kü nem agütsür, na kü madang mulung lemtet tulu, metsütsüng küm nungi aluru tashi, ano ita petinu ajaki, yimya den longjemer kuli agütsür, ne meim mulung lemtet asoshi, ne mulung lemtetba tulu kanga tulu, anepdang shia nai kü dang aochir, kü nüngdak ajak nai kü nem agütsür, na kü madang mulung lemtet tulu, temenen tadok tetemjen tesünep, na nungi arua peladaktsür, tanü tashi aser asüng teimla, temoatsü ajakji kü meyong, ne mulung lemtetba tulu kanga tulu, anepdang shia nai kü dang aochir, kü nüngdak ajak nai kü nem agütsür, na kü madang mulung lemtet tulu. Sarasademtsü. Asenok ajak mokremer, Tsüngrem den jembia lidang, asenok den ni sarasademer. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Takoksang Tsüngrem, na koda tesüngmangtsü jangratemtsü lir. Oba, ni nenem tenüngsang aser tetushi agütsür. Tanü na tasüma dak takok ngur shia aruba ne ko nung, nai moatsüba, ne chirtem kuinaka anema yutsü, tashidak ajak aneptsür, pelaseta na külemtsü aita lir. Oba, onok tanela tenarong lapokjang, tanela tenük lapokjang, tanela mulungjang kishi lapoker. Ne oji onoki agizüktettsü aser benshitettsü asoshi Kibuba nai tesenteper ajak moajang. Taküm Tsüngrem, tantsü tambu kümer arunaka marutetba aika dang iba tekülem menung rasüdakar. Tashidak agi tonger, nükse yima deobar aruli, menung rasüta maruteti, shirang yipte nung, hospital balala nung, aika dang lir, Kibuba ni parnok ajak asoshi sarasademtsür. Na taneptsür Tsüngremi parnoka kongsha taneptsü ngur, iba tekülem yagi arutettsüsa, Kibuba nai anepjangma, moajangma ta sarasademer. Kibuba, tamanger puser nung, na külemdak ya arutsü mebilemtetba, nübur aika dang, Tsüngrem züza dang lir, nai parnok mulungjang nunga jembia, iba tekülem yagi arua temoatsü agitsü, Oba mesüng jemtetba tanelai nai jembiang ta ni ne dang sarasademer. Kibuba Yisu, iba arogo nungi, Tsüngrem ne tenzükertem koi naka jaka balala nung, ne osang peroktsü asoshi oa lir, parnoka tanela nung jembidakjang, nai ajungketangma, Kibuba. Alima ajunga nung, pastors tem, missionary tem, evangelist tem, koi naka ne Tsüngrem o dang tejembidak lir, aser jembitsü mena lir, nai parnok ajak tanela nung jembia, nüburtem temoatsü angutsü, atentena tsübu süta, na külemi arura alitsü arogo Kibuba, temoatsü ngura aotsüsa, nai ajak den jembiang aser nai moajang. Kibuba Yisu, na tesüngmangtsü taochi akasang Tsüngremi, tanü yangi menteni anir, tejembir, tatener, tangatar ajak külemi temoatsü angutsüsa, Tsüngrem nai jembiang, tanela nung jembidang, tanela nung agizüka amshitettsü Tsüngrem nai moajang. Kibuba na arung aser nai onok tekülem ya awa panga nükang mano ta, taküm aliba Tsüngrem kü nung, iba tekülem bendanga dang yujadang sarasademer, sentsüwangshia junga ne meyongdangsang. Amen. Tang asenoki Tsüngrem nungi anguba temoatsü tenla aser 101 shilem agi pa tenüng asangtsü aser iba mapa ajak yangtsü asoshi asen sanüker nem benanga agütsür. Kibuba dang tenladang, asenoki sarasadema ken ka dena lidi, Tarak Aketba teka nung, number 106, 106. Taküm sentong nung nai tamakok ngur ma, pa tarak nung nai kongshiang. Taküm rara nung na aliogo ma, pa tarak nung nai kongshiang. Tarak aketba teka nung, ne teka agi kongshiang. Tatem tashi yaritettsü tembarba, pa tarak nung nai kongshiang. Aküm ajanga ne kija jajar ma, pa tarak agütsütsü, pa taküm anga, pa tarak nung nai kongshiang. Tarak aketba teka nung, ne teka agi kongshiang. Tatem tashi yaritettsü tembar pa, pa tarak nung nai kongshiang. Chiaruba kibur tena otima, pa tarak nung nai kongshiang. Pa temoatsü nung nai litima, pa tarak nung nai kongshiang. Tarak aketba teka nung, ne teka agi kongshiang. Tatem tashi yaritettsü tembar pa, pa tarak nung nai kongshiang. Nenela menena kisüng alir ma, pa tarak nung nai kongshiang. Ne mulung lapoka Yisu aidakjang, pa tarak nung nai kongshiang. Tarak aketba teka nung, ne teka agi kongshiang. Tatem tashi yaritettsü tembar pa, pa tarak nung nai kongshiang. Sarasademer. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Temeshi Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temoatsütem asoshi ne tenüng asanger. Na onok nem taküm agütsü, onok nem aji ajem peria agütsü, abensoshi tabensa agütsü, aser Kibuba onok inyaksangshia junga nung nai onok lanani takok agütsü, tenüngsang agütsü. Kibuba nai onok dak ajungba indang onoki bilemdangra tesüngmangtsü. Ne tenüng kanga asanger. Onoki nai ajungba aser nai meimba yari ne nem agütsütsü makoker. Saka tanü yangi, ne dang amangba nüburtem shinoki, ne dangi tenla yimya balala nung bena arogo. Alirongsen nai moatsüba nungi pei tamang tangatetba yari ne dangi tenla bena arur. Nai parnok taküm kibongtem nai maneni moajang, tamaba jenjang nung parnoki iba tenla nung shilem tajung agitettsü, Oba nai yariang ma nung ta sarasademer. Ano tanü kibong tasen akümer tenüng nung, Mr. and Mrs. Hokato, parnoki koba tenla tajung agütsüogo. Nai par taküm aser kibong, par inyakba nung maneni moajang ta sarasademer. Rongsen tenla mesüaka onok temulungjang tenla, taküm tenla, mapang tenla, sempet tenla, ne dangi bena arudang, nai agizük. Tsüngrem, ne ket nung iba tenla bendang adokja, ne taochi meshia, tetenlartem ajunga asoshi na nungi na temoatsü agüjang ta sarasademer ne mulungsang. Amen. Sentong dangi aruti, tenüngsang ken ka tentsü asoshi, Atiano Purtushi, pa nem mapang agütsür. tetsübet agüjang. Asenok agütsüba ya rongsen dang masü saka ne tangula, ne mera, aser ne sarasadem, metemer ajungshiba, item ajakji, item temoatsüji kena ne dangi meyipa arutsü. Kari ashir ni kecha mangu, kari ashir ni kecha maka, Tsüngrem tongi kecha maru. Tsüngrem nungi atsüngzüka aor, pai moatsüba mezüngdanger, iba yongji nai nemnemer. Nai sasa tebilem, agütsüben agüjang, item ajak temoatsüji ne dangi meyipa arutsü. Nai ashitsü Kibuba, ni moatsüogo, talubusa moatsüogo. Maneni nai saptepa, nane mena mojang ajak agi asoshi dang terisa. Nai sasa tebilem, agütsüben agüjang, item ajak temoatsüji ne dangi meyipa arutsü. Nai ashitsü Kibuba, ni moatsüogo, talubusa moatsüogo. Tasazükshita nemshia, nokshia moshia agüja, aji Tsüngremer mulungba. Nai sasa tebilem, agütsüben agüjang, item ajak temoatsüji ne dangi meyipa arutsü. Nai ashitsü Kibuba, ni moatsüogo, talubusa moatsüogo, talubusa Tsüngremi sempet tajung maneni dang moajang. Asenok den tanep tajemdakdak, onük tajemdakdak lai. Laishiba Hosea tapu 4 tukong 1 nungi 5, Hosea tapu 4 tukong 1 nungi 5, yamai azünger. O nenok Israel nunger, Kibuba o angang. Kechiyong, linük nung nüburtem den Kibubai rongrong ka kar, kechiaser linük nung temulung lemtetba mesüra, temeimtep mesüra, Tsüngrem metetba mali. Azüngashiba, yazüba, leptepba, aoyaba, aser nüktabangtaba dang lir. Itemi adokjen adoker, aser azü tokshiba sülen maneni azü mang ayimer, aser yangji alir ajak oda arem shiruru, aser anüng ozü tena jimir, aser tzüyim nungi angutema bener wadoktsü. Aji saka nisung shinga ya teraratep, mesüra shinga ya tai takütsütep, kechiyong ne nüburji putir den raratepba pur amai lir. Aser anüngdang na metsüdaktsü, aser aonung ne den ainkara metsüdaktsü, aser netsü ni samatsütsü. Iba ya Tsüngrem o lir, Tsüngrem oi asenok ajak maneni moajang. Tsüngrem o abentsü asen tsürabur Reverend I. Yanglu, tang pa nem mapang agütsür. Sarasademdi. Tematiba Kibuba Tsüngrem, iba mapang tajung moatsü nung ne tenüng asanger, temeshi sabang melaba atema ne nung tenüngsang agütsür. Tang, iba mapang nungi tenzüker mapang tatsüka, ne o pelendang, ne temeim agi kü taküm nai agiang, ne chirtem shirnok ne o angatsür nema lir, parnoka kasa tanela agi moajang. Yisu tenüng nung item ajak atema sarasademer, Oba nai mulungba madang sang. Amen. Temeim sentong lenir, Dimapur Ao Baptist Arogo sanüker Reverend Aiwati Jamir, aser külem Tsüngrem chirtem. Tamasa, ajak dangi Home Bread Evangelism Mission nungi Yisu temeim salem bener arur. Pastor-i iba yimli agütsüba atema pa dang pelar, aser asen Tsüngremi anema aliba aser arishi agütsüba atema pa nung tenüngsang tulu agütsür. Pastor nungi iba mapang lemsatsü atema osang ngur külen, koba ama Tsüngrem o ka shidi ta sarasadem, aser idangji kü mulungjang nung tambur yimya ama Tsüngrem o jembiang ta asüba agi, ni tanü iba yimya nungji Tsüngrem o jembitsü, anungji nenoki ni asoshi sarasadema atang ta jilia oki alar, aser ashiba ama tambur yimya nung mapang aser jembiba ajakji aodang nenoki kanga sarasademjang atang ta lepshia mepishir. Tanü sentong leniri azüngba Laishiba Hosea tapu 4 tukong 1 nungi 5, aji onük ajemdaktsü asoshi shimba Laishiba ka lir. Lepshia mejembiaka kechi azüng yamaji asenoki angatetogo ta amanger. Iba nungi onük tila ka agitet, aser ibaji yanglushir külen Tsüngrem oji jembiti ta Tanelai tangatetba agütsüba ama jembitsü renema nokdaker. Idaki ojang ka agiteta lir aser ibaji linük nung nüburtem den Kibuba rongrong ka kar. Linük nung nüburtem den Kibuba rongrong ka kar. Saka onükji tera abensa yanglur külen jembiti ta asür külen, Naga linük nung Ao kin den Kibuba rongrong ka kar ta ni jembinüa sarasadema lemtetogo aser yamaji jembitsü. Kodang rongrong ta südir idaki yimjung mali, saka teka yitepba aser azü tokshiba dang keta lir. Ano iba rongrong nung ya tetsübutsü tulu keta lir. Kechiyong kodang ya tenzüktir, taoba tesüiba mapang nung mapa tajung aika inyaka liaka, item ajakji kecha abayua mali ajungtoka adoker. Aser itemji abayua mebilemer. Tetezü teja shiok mepela kanga tulu, aser ibaji ajanga iba mapaji inyaker. Kodang Laishiba reprangdangdir yamai angutsü. Kin tulu aika liaka Tsüngremi Israel kin dang shimtet, aser kanga azük aruja, oludakja, parnok Tsüngremi iba lima nung toktsü. Saka iba Tsüngremi shimtetba Israel kin jagi mapang tatsüka lir külen pa shimtetba Kibubaji amadok, temenen benshi aser maki inyak. Anungji Kibubai par kin den rongrong aden, aser Israel kin ajungtoka adok. Artsü merenshi ta masü, ajungtok. Lai koliji, nenok ken anüng nung petinu yongsük ama liaka, nenok yongsük ishika dang akümtsü. Kechiyong nai Kibuba ne Tsüngrem ola manga ta Tajungkünem tapu 28 tukong 62 nungji asenoki angutsü. Ibai rongrong adenba tejashi tenzükba mapaji lir. Iba kasaji Naga nunger ajak tamang tia nung leptepa aliba mapang, alima kintem rongnung Israel kin shimtetba ama Naga kintem rongnungi Israel shimtetba Tsüngremi Ao kin shimtet. Aser ibaji 182 küm Ao kin nung tenzük. Iba küm December 22 anogo nung Naga tenem Ao lima nung menen tongpang koker külen Yisu Khristar arogoji tenzük. Iba anogo nungi tenzüka Yisu dak amangertemi tia balala ajanga arur külen pa arogo züintsü, tuluba akümtsü, tapensaba inyaktsü atema 197 küm nungbo tanü ABAM ta ajaba ya tenzük. Par putu nungjabo mezüngbuba association ta ajaba asenoki ajanga aruba otsütem nungji tejangja angutsü. Iba ya ajanga Ao arogo aser Ao mungdang nung lenir tajung jenti adok. Tongtibang kar yamai, kin kar nungbo ano Yisu ta asüba tenünga memetet alidang 19, 19 küm nung Ao kin nungibo ordained minister Reverend ka adokdaktsü. Joko küm 106 jungogo. Aser tang Ao arogotemji yamaji lir. Ano kin aika nungi Bible school nunga azünger malidang, Ao kin nungi 1922 küm theology azünger adokdaktsü. Yamaji saoa alidang ano 1948 küm nungbo America lima nung Ao kin nungi nisung kati B.D., Bachelor of Divinity, pass asü. Ibai Tsüngremi shimtetba kulitemji lir. Iba yabo Naga nunger rongnung masü, saka North East India nung mezüngbuba jenjang lir. Tsüngremi shimtera yamaji kin tila nungjagi inyakba abensaba asenoki angur. Balakasa yamaji oya lidang Ao kin nungi sütetba Aor Laishir nisung 19 adenshir, 1959 nungbo Ao Theological Association tenzük. Tsüngrem temoatsü ajanga, ernemtettsüba item takotet lenirtem ajanga Ao kini anütoklen aliba kin terok amangdaktsü, arogo tenzükdaktsü, aser mungdang tenzükdaktsü. Aser item ajak nung Aori yakbangsa inyakbaji Tsüngremi shimtetba koliji lir. Iba yabo Doctor Clark Churila temoatsü pai mishizüktsüba temoatsü lir. Pa asenok den Aor den küm lir ali, aser 1911 March ita nung wadoktsüba mapang anasa arudang, kenü Ao arogo lenirtem aika Impur nung adenshia lidang, parnok tenük agi ngua, parnok tenarong angashia, Doctor Clark-i tanü Impur nung mozüki süa aliba tenemi ado, ilenji anütoklen tejak ashi, aser teka makanger, O Tsüngrem, nai ni tenya, ni Ao limang adong, anungji anütoklen aliba kintemjibo nai Aor nung agüjang, ta sarasadem. Iba o jagi mezüng Ao Baptist arogo lenirtem mulungjang nung kanga atsüng, aser ibaji ajanga, iba mapa tulu Tsüngremi Aor nung moatsübaji tesüngmangtsü liker. Saka Tsüngrem tenüng nung timtem aika ajuru, makamai tia ajuru, tensa tamajung ajuru, lenmang maka, saka tetsüng agi jaja, anüng akong tia nung, item lenirtem jagi Ao arogo aser temeket kintem anir aruba otsüji tesüngmangtsü lir. Saka Tsüngrem tenüng nung item ajakji kokteta, parnoki pei taküma tena tenla agüja Tsüngremer arogo yangerbaji tesüngmangtsü ka lir. Saka iba putu nungji arogo kar dak alaka, lim arogo aika, makamait, kiujen ajak rongtokba, züka merenshiba tia, alu meimtepba, tanü ama tepelamen kecha mali, ta aru. Anungji center Impur nung tenzükertem development atema ABAM budget lemsaba mapang shidak nung agütsütsübaji tamakoktsü liasü. Tang amai March aser April mopung aomba mapang ka nung, Deobar nükongdang ka, ABAM nung evangelist kati par kima lua noktaker, teka makanger yamai sarasadem. O mopung, Ao arogotem dang, Impur nung nenok tenzükertem kanga timtemdar ta nai danga shijang. Amen ta sarasadem. Külem tenzükertema temulung nung, hao ta bilemaka, yamaibo ta bilema, iba nükongdang nungi tenzüker amang süitem. Saka iba oji Tsüngremi yaktadang angashi aser pai langzü college kechi anepdang yakta arogo tulu ka nungi mapang sür aika anir, Impur nung tanü asüng ama kibong aikabo masü, kibong ajak nung jang ser 10, tanü asüng kg ta ajar, aser sen 15 ta lemtsü yonga aru. Iba anepdang kibong aika nung tetsütem aika tepela agi Tsüngrem tenüng sanga kanga ajep ta iba putu Tsüngrem tenzükertemi ajanga aruba Ao arogo otsüji, Tsüngrem tenzükertem otsüji yamaji lir. Ao kinji Naga nunger atema Tsüngremi kotak chuba yimli atema dang shimtet masü. Saka alima chuba yimli atema Naga lima nung Aor shimtet ta kuli aika tsüraburi jembi aru. Kuliji kechi Naga nunger Pei sasa yimsü sa litsü maparen aika inyaka arur. Joko NNC, Naga National Council ta tenzükti aser iba nüjiso mapa atema raradi ta Naga nunger ajak longjemer lemtet aser tatem nung iba NNC nungji President shirasütsü ta bushi nung Aor ka shimtet. Ajidang masü, iba sülen, ano, tema government nung, kodang NPC, Naga People's Convention tenzük, aser iba telok nungji chairman shiba asütsü, kechi ki nung ya asütsü, ta asünung Aor ka shimtet. Iba sülen kodang Nagalima state angu, mezüngbuba Chief Minister bushidi, ta aser tenzükdang, mezüngbuba Chief Minister Aor ka shimtet. Joko iba sülen Indian Parliament nung MP aotsü atema nisung ka aotsü koda asütsü ta bushidang Naga nunger rongnung Aor jano ka mezüngbuba MP aotsü shimtet. Anungji Naga kintem rongnung küm 100 jungnü maparen ajak nung alima chuba yimli, kotak chuba yimli, tema telung government, education, development, kechi sarena ajunga nung Aorji kibur ama yakpang ser lia aru. Aser ibaji asenoki meteta lir. Anungji tangar kintem dang nungi Aor tajungba, Aor tashiba, Aor takaba ta küm 100 jungnü lia aru. Item temoatsütem ya Ao kin nem shibai agütsü, takütsür ka lir, obula nur, siyaruba, pututem jagi masü, tashi agi masü, saka Naga tenem nung Moijing tongpang tulu koker külen, obula nungeri 182 December 22 nung Ao limai aniokba Yisui item temoatsü konang tetushi takok ajak Ao kin nem agütsü. Iba anogo nungi tenzüka, küm 83, 82 nungi 1975 tsüngda nung, America missionary nisung 19 melentepa küm 83 Ao lima aser Ao arogotem nüka aru. Iba temoatsü jagi tang zünga arubatemji kuli tejangja angur. Iba temoatsütemji tang angashiba ajanga aruba temoatsütemji lir. Züngzünga bilemdanga aora, Israel ki ni dang masü, saka Ao ki nia pei shimtetba Tsüngrem amadok, sendok, aser tashi manga, temenen benshitsü mak, aser pa sülen manidak nui tenzük. Anungji, Tsüngremi pai shimtetba Ao ki nungi temoatsü ajungtoktsütsü mapa yuaküm. Aser ibaji tesüngmangtsü lir. Sürabang ibaji tiyazü asü masü. Saka kechi agi sayur ta sürabangla, iba koliji tanga koli aika bushitsü nüngdak mali. Saka lenmang balala ajak nung tang Aor tia kechi lir ya lir. Aser ibaji atema asenoki kanga aroka bilemtsü tongtibang lir. Ajidang masü, saka Ao kin den Kibubai rongrong tenzükogo. Kechi koda tenzük, mezüngbuba nung Ao arogo shiba dang pai kanga dang meim iba arogo den Kibubai rongrong tenzükogo. Kechiba, arogoji pa meyong akümtsü asoshi, pa senti azü agi alangzük, aser idakji pa tekolak lir. Saka Aor arogotemi tanü arogo nung nisung meyong kümner aser idakji nisung ang tekolak süner. Temetetba, tangazükba, tesüiba putu nang nungi balaka akümdang, arogo alangzükba Kibuba nungi piladi ta asüba jenjang kati aru. Arogoji alima nungi jatet, anungji Tanela Temeshi nem anidaktsüner. Aji Khristai mulungba lir. Saka tanü Ao arogoji nisung shisa taka aser nübur timbai mulungba nung aniner. Anungji arogo kiburi rongrong tenzüker. Arogo temzüng asütsü, Tsüngremi Laishiba agütsü. Saka Aori government inyak yimten metemdanga, aser nisung shisa teka agi ernemtepba temzüng ang amshiner. Yamai dang ora, arogo Kibubai Ao arogo den rongrong manentsü. Tanabuba nung, Ao kin nübur lenirtem den Kibubai rongrong ka tenzükogo, kechiba, ashiba ama, nüji sobushir nung, temaba government nung, kechi nüngdaksa liasü item ajak pai abensadakja, tekolak kümdakja, aruba ama adoker tanü lenirtemi nübur sensaker ajungkettsü melena pei dang ajungkettsü meranger. Aser iba putu nung nübur lenirtemi yamaji inyaktsü jangrar. Anungji item amala shisa makaba Ao kin lenirtem dang Tsüngrem o ana ashir. Mezüngbubaji, nenoki sensaker dak ajemshi, aser pa nungi tsük agizüka agi nungji, nenoki lung agi angenteta ki yangluaka yangji nenok malitsü. Aika mali, tanga aika malir, aser malitsü. Aser Amos tapu 5 tukong 11 nung iba koliji tejangja agüja lir. Nenoki tsükmenatsü lu tajung aimer, saka iba lu tsükmenatsüi nenok majemtsü. Aji Kibuba nungi rongrong o lir. Tanabubaji, saka Tsüngremi pa dang ashi, na tamashi, tao nungsa, ne tanela tanak nungi akangtsü. Anungji, nai bendenba rongsenji, shiba meyong asütsü. Luk tapu 12, tukong 20 nung, yamaji tejangja shia lir. Anungji ochi mashiba rongsen bendenba jagi taküm malitsü, lenirtemi iba tangatetbaji memelenshira, Ao kin lenirtem den Kibuba rongrong manentsü. Tasembuba nung, Ao kin Tsüngrem tenzükertem den Kibuba rongrong ka kar. Kechisa, Tsüngrem tenzüker aika tenük nung nüksü mali, saka iba melen tenük meremdang lir. Ano, temulungjang nung khuret mali, iba den Tsüngrem aser nisung den yimjung mali. Aji asünung, Kibubai Tsüngrem tenzükertem den rongrong adener. Anungji, Tsüngrem tenzükertem ket nung Khrista arogoji südaktsü. Anungjiang, tangar dang nungi tali Tsüngrem tenzükertem madak Kibuba teka makanga lir, ya tetsübutsü. Lai kuli ka, saka mi kari nok aruba ngur jangzü mapura, aser nisung kar samara, Pa züji mi kar dak nungi akangtsü. Anungji tenzüker tenzükertem, iba sentsü, maotsü, kümdangtsü kanga dang tongtibang lir. Ezekiel 33 tekong 6 nung iba oji shia lir. Tanü onük amendaktsü asoshi, sentong leniri azüngba, Hosea tapu 4 tekong 1 nungi 5 tashi nungji, tazüngang azüng nunga asük jejang merongtsü ka lir. Iba ya tanga masü, saka pai shimtetba Israel kin den Kibuba rongrong tenzükba o lir. Yamaji ang pai shimtetba Ao kin den tang ya Kibubai rongrong tenzükba mapang lir. Iba laishiba nungji shia lir, linük nung temulung lemtetba mali, kecha nunga mali, government tenzüker dak mali, Tsüngrem tenzükertem dak mali, takartem dak mali, temulung lemba mali, anungji nübur den ta masü, nüburtem den shinga jembua mali, anungji Kibubai rongrong atener. Linük nung temulung lemtetba kayongi dang mali. Anungji, kechi ataloker, arem shiruru, aser anüngo züa dena jemir, jemir, tetezü aibelener. Nisung ang masü, takarang, tashirang, temetetrang, yimsüsürang, Tsüngrem tenzükerang masü, arem shiruru anüngo züa dena jemidaktsür. Kechiaser majungji onsara tulu. Anungji, anüngdang na metsüdaker. Aser aonungbo ne den ainkera dena metsüdaker. Kechiba, Kibubai aji atemang rongrongji atener. Tetezü shinga tajung mali. Anungji linük nung nüburtem den Kibubai rongrong ka kar ta laishiba nungji, tang azüngba nungji jungjunga dang shia lir. Ao kini iba jakla nungi temulung memeyipra, yur salem dak atalokba tia kasa ajurutsü kecha menua mali. Israel kini ajuruba, tanü tashi Israel kin kechi tia nung lir, shimteter jungdaktsür, azük arudaktsür, tangar nungi tajungba kümdaktsür, tashi manga tenzük nungji, arertsüka manga nungji, ajungtoka adok. Tanü tashi kechi tia nung lir. Anungji, Aoria, na shimtetba, 2022, December 22 nung, na shimtetba Tsüngremji amara, tang shiaruba loktitem ajak jagi ibaji amara, nüburtemi amara, Jerusalem, Israel ki yimtiba Jerusalem dak kechi atalok, ibaji Ao kin dak ataloktsü meno mali. Kechi koda lir, lenmang nung sener ajaki ne dak takabo maloktsür ta shia lir. Jerusalem jaladak parnoki hish ta tukong angamloktsür. Hish ta asübaji o tajung masü kodi. Tepelar masü, ojang, hish ta asübaji Ao nung. Anungji Jerusalem jaladak parnoki hish ta tukong angamloktsür. Aser ashir, temjina tebur ajungba, aser alima ajak peladong. Nisung i ajaba yimtiji yana, Jerusalem atalabaji tesüngmangtsü. Ao kin danga, iba kasa ashitsü, Naga nunger ajak laptepa alidang, temenen külema alidang, tebu nungeri, 2022, December 22 nü, par limai aniokba Yisui küm 100, Naga kin madak kibur kümdakja, anir aruba, moaja aruba, yaria aruba, Ao kin ta ajaba, asenok amangdaktsüba, asen arogo tenzüktsüba, asen mungdang tenzüktsüba, asenok dang yariba, Ao kin ta asübaji ya na, hish ta tukong angemloktsütsü. Kechiaser iba tia nungji ali nung Kibubai tang ya Aor den rongrong ka tenzüka lir. Ao kini iba tia ya majurutsü atema, Kibuba shibai na shimtet, O Kibuba, ozü kin den nai tenzüka aliba rongrong ya ojangsang anenang, temulung mepti, asen den shidi, na tenzükti na ya shiba angadi, kobonur aloktsüba, kobonur alangzüktsüba ama tanü onok nung shilua moajang ta temulung meptsü mapangji tang ya lir, aser yamaji mesüra Ao kin den Kibuba rongrong manentsü. Anungji adianutem, asenoki shidi arung, Kibuba onok den rongrong ojangsang onok temulung mepti. Tang tanga, nenoki temulung ajak agi temulung mepra, nenok süoshi masü, nenok temulungjang shisara, ni kotak nungi nenok ola angashitsü ta Tsüngremi shia lir. Iba temoatsü agitsü atema, Ao kin asen den shidi arung, Kibuba den rongrong ojang südi arung ta Tsüngrem o bena arur, Tsüngremi pa o angashirtem ajak moajang. Tsüngrem o tulu dak ajemdaker, koba melepzüng o tulu asenok amangba purtem ajak den ayongzükogo, asenok ajak tangashir ka dang makümli, saka par tsüngsü nung asenok anidaka jajar ka akümtsü, asenoki ano maneni dang merangdi ni ta ayongzüksemer. Tsüngremi, Tsüngrem lar taküm ano maneni dang moajangma ta asenok tamang sarasadem. Asenoki külemi dang longjemer ken ka tendi, Ken Züngdangba 442, ni temoatsü ka kümdakjang. 442, hymn number 442. Lapoka lira külemi dang noktaker tendi. Taküm lenti nung aser lenre nung aika anisüdang lir. Tamang taki tesangwa bener wang, tejashir peladakjang. Ni temoatsü ka kümdakjangma, pa sangwa kü dak yalokjang. O kümtetakba ni ne dak mepir, tanü ni kü moatsü kümdakjang. Khrista aser pa temeim otsü, pa tatok indang shiang. Ne taküm ochi nung teti lira, tangari pa amangtsü. Ni temoatsü ka kümdakjangma, pa sangwa kü dak yalokjang. O kümtetakba ni ne dak mepir, tanü ni agizükba yari agüjang, pai meim ama mimang. Mokokminertem dang nai yariang, ne mapaji oji sang, ni temoatsü ka kümdakjang ma, pa sangwa ker dak yalokjang. O kümtetakba, ni ne dang mepir, tanü ni temoatsü kümdakjang. Asenok telok ajaki külemidang sarasademer iba tekülem yarinemtsü. Sarasadema iba tekülem tenzükba Tsüngremer temoatsü lenisüba nung, asenok takok nung lenaniba tenüngsang agütsüdi. Aser koba Tsüngrem o tulu agi asenok ayongzükogo, asenoki iba o angashir, asen taküm lokti ajak nung asenoki benshia otettsü, Tsüngrem nung ya ano maneni dang shisatsü meshitsü tenüngsang agüja sarasademer, külemidang iba sarasadem tatembang amen ashitsü asoshi, asen Reverend Sanaker dang asüngdanga atar külemi sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, ne ain karo tulu onok dangi yok nung ne tenüng kanga dang asanger. Oba, nai ozü aor dang kanga dang meim. Nai ozü aor nem ne temoatsü tulu tangar nem magütsüba agütsü. Na onok shimtet. Kibuba, onoki aibelenogo ni Tsüngrem. Onoki aibelenogo. Nai onok nem tatok agüja. Oba, onoki tatok mishir. Onok melenshidi. Aser Kibuba, onok ne dangi arudi. Tsüngrem, ni nungi tenzüker onok mulungjang shisa. Onok mulungjang onok nük nungi nüktsü yima, Kibuba, ne dangi arudi. Na onok dang taoji sayu. Na onok dang taoji sayuang aser aki ama, ne temoatsü, ne leniba onok dangi yok. Ni nungi shirkülen onok ajungai, ne dangi meyipa arutsü. Aser Kibuba, onok melenshitsü iba taoji tulu na onok nem agütsütsü. Aser Kibuba, ne lar ajanga onok nem iba o tulu agi Tsüngrem jembi nung ne tenüng asanger. Onoki iba ya agizükdi, aser taküm nung onoki iba inyaktetba temoatsü na onok nisung shia nem agüja. Tsüngrem, iba o tulu bener onoki senshia liaka, Tsüngrem na tebu temeim, tejir taoji, aser Tanela Temeshi tatemba tang aser teni onok madak lia moajang ta sarasademer Oba ne mulungsa. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista aser Tebu temeim, aser ta